konversasyon ozordi i anmenn nou La Digue pour lafet 15 Out, ki egzakteman dan en semenn. Lafet 15 Out i sa moman kot nou vwar tou sort kalite bato, gro, pti, pti, i fer sa traze sorti swa Mahé, swa Praslin e menm lezot zil dan zanmirant pour zot mont La Digue, ki fer ki trafik lo lanmer sa zour i en pti pe plis ki labitid, e osi risk aksidan osi i bokou plis. I fer nou rapel 2 an pase, lensidan tre tris ki, byensir, sak fwa nou pou koz 15 Out La Digue aprezan, sa lensidan pou vin dan nou lespri. Lotorite konsernen in pran serten pa pour zot anpes bann lensidan parey repet son lekor, e ozordi bomaten nou pou adres en pti morso bann aktivite lo lanmer ki pran plas sak fwa lafet 15 Out i arive, e avek mwan pour fer sa i Kaptenn Joassin Valmont ki zwenn mwan bomaten pour nou topik konversasyon. Byenveni lo plato Bonzour Sesel, Msye Valmont. Bonzour e mersi bokou pour envit mwan lo progranm ozordi. Msye Valmont, mon mazinen bann dimoun La Digue, zot pe mazinen la ki bann mezir kaptenn pe met an plas pour anpes dimoun vin selebre lafet La Digue, parski nou konpran bann mezir, mon pa konnen si nou pou dir dekouraz dimoun oubyen i ankouraz dimoun pour al La Digue sa zour. Me non, sa bann mezir ki nou anvizaze mete, i pa la pour dekouraz dimoun, me kontrer, i la pour nou edik dimoun e fer zot pran zot responsabilite. E parey lannen pase, sa lannen nou anvizaze met ankor bann pwen kontrol. E ler mon dir pwen kontrol, nou pou annan bato ki pou stasyonnen an deor Sainte Anne, pour bann bato ki pe kit Mahé. Nou pou annan pwen kontrol dan labe, Baie Sainte Anne Praslin li menm. E sa i pour bann bato ki pe kit, obviously, Praslin avek Côte d'Or. E apre nou pou annan en trwazyenm pwen kontrol. E li, i pou plizoumwen en pe dan milye between La Digue avek Praslin. E sa i pou kontrol toulede kote. Pour bann bato ki pe kit La Digue, e avek bann bato ki pe kit Praslin. Parey ou'n dir, nou pa pe dekouraz dimoun, nou. Kontrer, nou pe ankouraz dimoun pour servi zot bato pour partisipe dan sa lafet. Akoz mannyer nou konpran sa lannen, lafet pou konmanse, pou ouver depi le 14, e i pou ale ziska son wikenn, akoz 15 Out i tonm en merkredi. E alor son wikenn i pou annan aktivite. E kekfwa, nou, lotorite, nou pe pran kont pour dir, since lafet pe al expand lo en bon pe zour, alor nou fer li nou devwar pour nou met sa bann kontrol an plas. Sa sitiasyon pou ale osi lannen prosenn, parski si i tonm merkredi sa enn lannen, lannen prosenn i pou tonm zedi, probableman lafet pou al ankor lo 4 zour. Wi, menm zour, ou menm zafer, ou konn Seselwa, nou kontan nou pti lanmizman, e vwala. Kalite bato ki normalman nou vwar plis ki fer sa traze pour al La Digue pandan sa zour? Wi, ou pou vwar, i annan kantite Seselwa ki annan son own bato. E ou pou vwar pandan sa lafet 15 Out la, ou pou vwar zot, si zot annan zot fanmir, zot zanmi, zot pou pran zot bato e zot, obviously, zot pou al partisipe. Me la, nou, nou pe konsey zot, bann sirtou ki pe annan zot bato prive, pour zot pran bann mezir prekosyon. Si zot pe anmenn zot fanmir, zot pe anmenn zot zanfan, zot pe anmenn zot dalon, nou pe advise zot pour zot pran life jacket. Pour tou sa bann dimoun ki zot annan, ki zot pe anmennen, fer sir ki sak dimoun i annan en life jacket lo li. E pa zis sa, nou pe dir osi, si ou bato i ase pti, ou kalkile, ou pa kapab overcrowd ou bato. Alor, se pour sela nou pou annan sa bann pwen kontrol. E si ou ariv kot enn sa bann pwen kontrol e sa bann zofisye ki pou la, i vwar pour dir ou bato i overcrowded, ou napa life jacket, e la, obviously, ou pti holiday ki ou ti pe plan, i pou ganny gate. E se pour sela nou pe lans en apel, nou, pour zot pran zot responsabilite, e zis, si zot pe al anmize, fer sir zot annan zot life jacket, e en pwen enportan ankor, si ou pe servi en pti lalkol, nou pe dekouraz ou pour anmenn bato. Si ou annan en lot zanmi, ensidswit, ki kapab anmennen, ou pass on avek sa zanmi pour anmennen. Si, fer krwar ou zwenn en bato ki personn napa life jacket, ki pou arive? Se sa kestyon la. Bon, bon kestyon ki ou'n demande. Nou, parey ou'n refer sorti, nou, ki zot dir lotorite pe anpes dimoun, me non, i pa sa. Nou pou plizoumwen fer ou retournen e al rod ou life jacket. Ou kapab rekontinyen repase, si ou ale, se pa ou annan ou zanmi, ou kapab borrow. Pour sa levennman, ou kapab borrow life jacket avek ou dalon si ou bato i prive. Nothing stop you from doing that. Me selman nou fer sir pour dir tou dimoun ki dan ou bato i sipoze annan en life jacket. Mon pe mazin sa bann diferan pti por ki annan partou atraver pei, depi dan sid ziska dan nor, tou dilon i annan bann pti por ki bann bato peser i antre. Ki mannyer SMSA i mazin pour kouver tou sa? Akoz dimoun i kapab sorti dan tou sort kalite direksyon pour zot konmans fer traze pour al La Digue. Ki mannyer pour kouver sa zot? Nou'n pran kont tou sa la, be ou annan zis en pwen rantre, se La Digue. Alor, in between Praslin ek La Digue, i pou annan en pwen kontrol. E ler mon dir en pwen kontrol, i pa pou reste statik. E bato pou fer patrol. So, kot ou sorti, irrelevant, ou pou bezwen bat ek enn sa bann pwen kontrol ki nou pou mete. I annan dimoun, anfet, La Digue ki pe dir ki menm bann zofisye SMSA, detanzantan zot antre La Digue pandan sa bann moman lafet la, zot napa life jacket, i dir konman prezan zot kapab met dimoun o defi ki pa neseserman annan sa bann lekipman dan zot bato. Wi, i enportan pour mwan refer sorti, i annan kantite dimoun ki konfiz SMSA avek Port Authority. OK. SMSA, nou, nou napa okenn asset, savedir nou napa bato. Port Authority ki annan bato. Me nou, nou travay an close kolaborasyon avek Coast Guard ek Marine Police. E se sa de agency ki plizoumwen fer enforcement, de zot par. Wi, de nou par. Alor, nou depan antyerman lo sa de agency pour kapab, Savedir okenn problenm lekipman ki, mankman lekipman, i plito annan pour fer avek sa de lezot lazans, e non pa Egzakteman. E mon krwar pa si sa de entity ki mon'n mansyonnen, Marine Police avek Coast Guard, i annan mankman lekipman. Mon krwar pa. Mon pe koz en pe kalite bato ki fer sa traze, mon enterese akoz mon konnen pandan sa moman, tou sort kalite bato i sorti. I annan bato ki ase safe, me i annan bann bato ki byen rar zot fer bann traze sa grander. Prezan zot vwar zot sa zour, zot pe fer traze sorti Mahé oubyen sorti Praslin pour al La Digue. I annan en kontrol lo kalite bato zot pou les, sirtou sa traze pli lwen, sorti Mahé pour al La Digue. I annan en konsern kalite bato zot pou les pase sa zour. Wi, wi. Mon remersye ou pour sa kestyon, akoz i tre enportan. E letan nou pe koz 28, nou tou nou konnen pour dir sa lafet i tonm pandan 28. E 28, nou konnen i serye. 28, i annan for divan, lanmer i ase move. E la, nou pou dekouraz, mon pou dir, nou pou dekouraz bann pti bato parey pti fiberglass, parey nou dir mini Mahé, pour fer sa gran traze sorti Mahé pour al La Digue. Me par kont, nou konn byen pour dir Praslin, between Praslin, La Digue, is just a matter of 15 minit pour sorti Praslin pour al La Digue. E la, sa bann zofisye ki pou la on the scene, zot pou bezwen servi zot diskresyon. Si zot vwar en bato ki parey ou'n dir, en pti bato, in vini, i annan li 50 pasaze abor, i pa pou les ou kontinyen fer sa traze, akoz sa i pou vin en traze ki pou vin finalman, i pou vin en aksidan. Alor, zot pou get en pti pe fleksibilite, groser ou bato, vizavi lakantite pasaze ki ou pe anmennen, e byensir, si ou annan ase life jacket abor ou bato pour ou fer sa traze. So, kantite life jacket otomatikman pou en keksoz pli krisyal ki zot pou regarde. Wi, sa i en keksoz ki tou sa bann zofisye, nou'n ganny plizyer meeting e zot konnen. Sa i en keksoz ki zot pou bezwen regarde. Akoz life jacket i pou kapab sov ou lavi si ou end up dan en aksidan. Mon pa en dimoun lanmer, mon, se toultan mon demann mon lekor sa kestyon. Mon mazinen ou'n lo lanmer preske tou ou lavi. Kwa ki pou persyad en dimoun pou sorti Mahé dan en mini Mahé sa zour, an prenan kont i vann swet, an prenan kont sa traze plis ki 1 erdtan sorti Mahé pou al Praslin, kwa ki pou persyad en dimoun pou sey fer sa traze? Byensir, bann dimoun lanmer ki kapab reponn sa kestyon, mon pa. You'll be surprised, akoz i annan bonpe dimoun ki i kontan lanmer, e zot enjoy. E zot pa pou regarde ki groser bato, ki groser lanmer. Zot dir, OK, mon masin i bon, mon annan, sepa, mon life jacket, mon pou give it a try. E i konnen pou dir letan i ariv laba, i pe al anmize, i pe al zwenn son dalon, i pe al zwenn son fanmir, e 15 Out, parey nou konnen, i en lafet ki anmenn en kantite dimoun lo La Digue. E mon aprann pou dir sa lannen osi, i annan en bon pe lanmizman. Alor, se sa ki persyad sa bann dimoun pou fer sa traze ase difisil pou al La Digue. Menm sa nosyon vann swet, i pa, mon mazinen pou en dimoun ki lo lanmer toulezour, vann swet pa en konsern. Pou li pa en konsern, son konsern i pou plizoumwen, si son masin i bon, son bato i bon, e sa dimoun i pou ale. Yes. E non, anfet, bann dimoun La Digue, nou demann zot pou get nou bomaten, parski nou pe koz zot lafet, byensir, tou bann mezir ki pou ganny met an plas, i kapab afekte kantite dimoun ki vin selebre kot zot. Mon krwar i enn bann lafet, enn bann rar lafet ki nou ankor selebre otan parey nou fer sa. E zot pe demande, en dimoun ki'n call la, i dir, be, akoz zis lafet La Digue ki tou sa bann mezir pe ganny met an plas? Wi, anefe, i pa zis lafet La Digue ki nou met sa bann mezir, i annan regatta, i annan plizyer bann levennman ki nou met sa bann mezir parey. E mon kapab dir, preski tou le wikenn osi, nou annan task force ki enkli Marine Police avek Coast Guard, ki fer bann patrol ad hoc. I pa zis, kekfwa dimoun i krwar zis letan 15 Out ki nou met sa bann kontrol parey, i pa sa. Me par kont, nou konnen pou dir La Digue i en lafet ki anmenn en kantite dimoun. E se pour sela rezon ki nou prezan, nou met en pti pe plis kontrol. E kontrol i pa vin zis kote lo, si mon pou koz en pti pe pour La Digue, i pa zis vin kote lo delo sale, i pou vin osi en pti pe lo jetty li menm, avek kontrol crowd lo lasose. E pour sa, Port Authority, li, i pe anvoy plis zofisye sekirite lo toulede lasose, lo lasose La Digue avek lo lasose Praslin. E ou pou war, parey lannen pase, i pou annan kontrol akse loto transpor lo lasose. Nou ava koz en pti morso ater apre, nou reste lo lanmer pour le moman. Dimoun i ankor pe call nou, zot, anfet, enn i dir nou koumsa pour dir, be, semenn pase, ti annan lafet Baie Sainte Anne Praslin, ti annan sa traze kot dimoun in servi bato pour monte desann Praslin, sorti La Digue oubyen sorti Mahé. E zisteman, ti napa preski ditou kontrol la. Wi, nou annan prezans Marine Police ki, mon pe dir ki all year round, i annan prezans Marine Police ki baze Praslin. Me pour sa lafet, i napa gran aktivite lo lanmer. I annan zis en pe deplasman dimoun, parey ou'n dir, sorti kekfwa sorti Mahé, sorti La Digue. Me i napa sa gran aktivite lo lanmer parey lafet La Digue i anmennen. OK. Bann dimoun La Digue i tre aktif bomaten la, zot pe call nou en kantite. E bann kestyon i vin, ou konnen pli dimoun i koz ek ou, pli kestyon i vin personnel akoz se zot ki'n, mon mazinen bann mezir in afekte zot en moman donnen. En msye i dir li ti ganny arete lannen pase. I realize ler bann zofisye ti pe koz avek li, zot ti annan loder lalkol dan zot lalenn. I dir, zot pe, anfet, SMSA pe dir dimoun pa konsonmen, selman son bann prop dimoun osi pe konsonmen ler zot lo lanmer pandan sa moman donnen. Zot konsey zot bann travayer pour pa servi sa zour. I regretab si in ariv sa lensidan kot sa msye in dir zofisye ki ti pe koz ek li ti pe santi lalkol. Me selman mon, parey mon'n refer sorti, SMSA, nou en pti lorganizasyon. Nou annan zis 14 zofisye. Pour sa lafet La Digue, nou pe met nou between trwa, kat zofisye ki pou baze both Praslin avek La Digue. E parey mon'n dir, nou travay avek Coast Guard, avek Marine Police. Se zot ki fer enforcement, sirtou at sea. Right? E mon pa kapab konfirmen si vreman ti annan sa, ki zofisye, lekel, me selman nou'n ganny plizyer meeting an preparasyon pour sa levennman, e sa in ganny souleve. E bann zofisye konserne an sarz, both Marine Police avek Coast Guard, zot okouran, zot in ganny met okouran. Even, mon pou refer sorti, even pour adres dimoun, i annan fason ki ou adres dimoun. Si ou'n war li en pe anba lenfliyans lalkol, i annan fason ki ou adres li. Ou pa vin agresiv, akoz i pou vin agresiv, obviously. So, tousala nou'n ganny met lo latab, nou'n diskite. OK, napa en fason ki bann dimoun i kapab idantifye lekel sa bann zofisye ki enterakte avek zot, a ki lenstitisyon oubyen a ki lazans zot sorti, napa en fason zot kapab fer sa pour dimoun idantifye? Par egzanp, nou pa le akiz SMSA, nou pa le akiz Lotorite Por, nou pa le akiz personn malapropo. So, napa en fason ki bann dimoun i kapab ganny en fason idantifye zot? I pou evidan. Si ou pou vwar, parey lannen pase, tou zofisye pou annan son even T-shirt or son liniform ki pe fer son duty ladan. Pour zofisye SMSA, of course, nou pe met en triko ki annan gro SMSA lo la. Tou dimoun, mon krwar, i konnen liniform ki Coast Guard i servi, e tou dimoun i konnen liniform ki Marine Police i servi. E nannan ler Marine Police i servi en triko ki met Marine Police lo la. So, me i fasil, i fasil pour rekonnet e dir, be non, be sa ti en zofisye Marine Police, ou en zofisye Coast Guard ki'n koz ek mwan. Sa i pou fasil pour piblik kapab rekonnet. E si zot annan serten konplent, feel free pour kontakte mwan, e la nou ava adres sa bann problenm. Annou koz ankor en pti morso lo lanmer, parey mon dir, nou reste lo lanmer pour en pe letan. Mwan, mon konsernen par lefe ki ou dir mwan zot pou annan bann stasyon ki zot pou vwar bann dimoun ki pe sorti Mahé pour al sey al Praslin oubyen al La Digue. Zot pou annan stasyon ki pou fer zot vwar bann dimoun ki sorti Praslin pour al La Digue, vice versa, konmsi sa traze. Me mon konsern en pti pe dan milye losean. Annefe, sa lensidan ki ti arive 2 an pase, ti ariv en pti morso dan milye, se pour sa rezon ki ti annan sa malantant ki zot pa ti kapab idantifye, vwar oubyen locate sa bann dimoun pour en pe letan. Me dan milye losean li menm li, ki mezir zot pe met an plas? Dan milye losean, i pou reste parey li, akoz Coast Guard i stand by 24 hours. So, sa lasistans ki nou pe gannyen avek Coast Guard, i pa neseserman ki zot pe retir zot bann bato patrol e konsantre zis lo sa levennman. Zot annan lezot bato ki pe fer lezot patrol. E an ka i annan emergency, i pou annan sa backup kot Coast Guard pour kapab vini, entervenir pour fer zot loperasyon search and rescue. Be 2 an pase, petet en dimoun ki pe ekout nou la dir, be 2 an pase, ki ti arive, ti annan sa bann dimoun ki ti la ant sa bann zil pour fer sir, pour dir, si arive keksoz la, dan en traze ant zil, omwen i annan en keksoz ki kapab ganny fer pour anpes en ka parey ti arive 2 an pase arive. Non, unfortunately, 2 an pase nou ti napa sa gro kontrol parey nou pe fer. Sa lensidan 2 an pase in trigger. Ou in trigger, wi, lannen pase nou ti annan zis prezans Marine Police ki ti Praslin, La Digue. OK. Prezan ou dir mwan i annan trwa lazans ki fer sa traze pour sa zour, me fer sir bann mezir ki an plas. Zot pa mont en pe lo lipye kanmarad sa trwa lazans, mannyer i marse sa? Non, non, setadir i annan son bout responsabilite. E parey mon ti pe refer sorti, Port Authority i annan son bout responsabilite li osi. E li, i pou adres plizoumwen crowd control lo sa bann jetty, sirtou Baie Ste Anne avek La Digue. E osi isi Mahé. Sa i tonm anba responsabilite Port Authority. Li Marine Police avek Coast Guard ki annan asset, zot annan bato, e zot, zot pe pran responsabilite sa bann pwen kontrol. E sa bann agencies la, nou'n abitye travay ansanm. Parey mon'n refer sorti pli boner, pour dir nou annan task force ki fer ad hoc patrol dan weekend. E sa de lazans, zot travay ansanm, hand in hand. E i annan de ler ki ou pou war zofisye Marine Police ki mont abor bato Coast Guard pour kapab al fer sa bann kontrol parey. Lekel ki raport ek lekel dan sa ka? OK. Tou le de agency i raport avek SMSA. Se SMSA ki annan sa responsabilite overall pour sa coordination. E ou pou war parler osi, i annan zofisye SMSA ki mont mont abor bato Coast Guard avek Marine Police ansanm pour al fer bann patrol. Letan mon ekout ou koze, mon mazinen plis ki ler pour SMSA konmans annan son bann prop asset li osi. Wi, sa byensir in dan diskisyon, me pour konmanse, parey mon'n dir, SMSA, nou ankor en pti lorganizasyon avek 14 dimoun. Alor, en bato pour ou maintain e ekipe, avek sa bidze ki nou annan, i pa pou permet nou pour pran en bato o pli vit posib. Me par kont, dan lefitir, i annan plan pour nou kapab annan nou own bato. Zis repas en pti morso lo fonksyon SMSA li menm. Mon asire dimoun ki pe ekout nou la pe dir, be SMSA finalman i depan lo Coast Guard, i depan lo Marine Police, ki zot fonksyon egzakteman zot? Wi, fonksyon SMSA i en pti pe, si ou pe koz dan sa konteks, i sa lorganizasyon ki oversee ki safety ek security at sea i ganny mentenir at all cost and at all time. E kekfwa en agency ki mon pa'n mansyonnen, ki i osi i zwe en rol kle, se lifeguard. Lifeguard, parey ou konnen, isi nou annan lifeguard lo lans Beau Vallon. Ben, i osi, nou'n enkli li ladan. Akoz i annan serten aktivite naze ki pou form par zot levennman La Digue. E la, i pou annan lifeguard osi ki pou monte, ki pou standby, just in case i annan kek lensidan kot zot kapab entervenir. An gro, konbyen zofisye ou pe mazinen pou okipe avek sa bann zour lafet? An gro, ou annan kat lazans deza la. Wi, non, non, en bon pe. Mon pa pou kapab dir ou the exact figures. Me en bon pe. Menm parey sekirite pour Port Authority, zot osi zot pe fer monte en bon pe sekirite pour kapab fer sa crowd control lo sa de jetty prensipal, Baie Ste Anne Praslin avek La Digue, La Passe. Mon pa tro anvi kit lanmer, akoz mon annan lezot kestyon ki en pti pe an deor sa ziridiksyon lafet 15 Out, me toudmenm mon pou al en pti morso ater, parski nou bezwen koz lafet 15 Out avan, apre nou a koz lezot keksoz ki annan pour fer avek lanmer. En kestyon ki en manm piblik i demann nou la, i dir nou, be ki bann dernyen ler zot pou otoriz bann bato kontinyen fer sa sirkilasyon? OK, en bon kestyon sa, akoz nou pou vwar pour dir i annan en dimoun ki ti demande pour dir si sa pwen kontrol i pou 24 lo 24. Of course, nou pou bezwen mentenir li 24 lo 24. Akoz si ou vin an piblik, ou dir ou pou met serten ler, ou pou vwar apre ki lotorite in sorti, bann pli pti bato i pase, i ale. Sirtou ki lafet i lo 5 zour. Egzakteman. So, byensir, nou pou mentenir sa kontrol 24 lo 24. E la, nou pou bezwen kontrol lo groser bato osi ki pou plizoumwen pe fer sa traze. E osi, i depan lo lanmer. Akoz la mon pe gete, de trwa zour pase, ti kalm. Wi? Me i depan si vandswet i ogmante. Alor la nou pou bezwen, zofisye on the scene i pou bezwen zize. Si ou dan en pti bato, definitivman, i pou advise ou pour ou retournen, pa pou fer sa traze. En kestyon en pe banal ki mon pou demande la, anfet, parey mon dir, mon pa en dimoun lanmer, mon aware ki annan pour fer avek lanmer, mon. So mon kestyon en pti pe banal la. Zot dir, anfet, lanmer, sirtou vandswet, zot vwar ler i annan pli bokou dimoun, pli bokou aktivite, prezan ki vandswet i vin en pe pli. Sa i en pti pe persepsyon, akoz lanmer ou pa kapab, menm i annan previzyon, i dir ou previzyon, me ou pa kapab, ou bezwen vwar pour ou menm the day, e par egzanp, the day pour sa 15 Out, ki mannyer lanmer i ete. Akoz ou kapab, ozordi ou leve, vandswet i tonbe, e demen, it's totally a different thing. Ou war li pick up, i konmans vante, ensidswit, ensidswit, e lanmer i vin pli gro, obviously. Yeah. Mon krwar pa si i mars avek sa. Mon dir ou en kestyon en pe banal. Me i enteresan. En lot kestyon ki manm piblik i enterese avek, se ki zot pe mazin, letan zot ganny arete dan milye lanmer, i annan de moman ki bann zofisye i tant pour anbark lo zot bato, zot dir sa i kree serten friksyon, i kapab anfet okazyonn en aksidan li menm kot sa, i annan sa tranzaksyon antre, sorti lo lot bato. Zot fer sa, en keksoz ki zot fer sa? Wi, e sa i ganny fer. E sa parey mon refer sorti, i annan fason, i annan fason pour board. E sa bann zofisye, an menm tan, mon pou aksepte pour dir i annan zofisye ki ankor byen zenn, zot fek antre, i lack en pti pe training. Even mon refer sorti lafason ki ou adres dimoun letan ou pe fer boarding e ou pe fer ou lenspeksyon. Mon pa pou deny, mon pou aksepte pour dir nou annan serten defayans lo kot i konsern zofisye, i annan ki sa zour ki on duty, ou ganny bann zenn ki napa ase sa leksperyans. Sa, mon totalman dakor avek ou. Be i fodre absoliman zot board en bato, oubyen zot kapab fer sa lenspeksyon san ki zot board bato? I posib sa, san board en bato? I depan lo sirkonstans, obviously. Si sa zofisye ki pe sipoze sa bato, in aret sa bato, e i poz ou serten kestyon, i demann ou pour prodwi ou sertifika, pour montre ou life jacket, ensidswit. Things i kapab al smoothly. Be si letan i apros ou, ou refize pour montre li life jacket, ou refize pour montre li ou sertifika, then sa zofisye i pou annan tou son drwa pour monte, pour fer li en pti pe pli forseman, pour ou kapab prodwi sa ki i pe demann ou. Me si ou korpere, tou keksoz i al smoothly, sa zofisye i pa pou neseser mont lo ou bato. OK. Napa fason zot kapab fer sa ater, i enposib sa pour fer sa lenspeksyon ater? En kestyon ki nou'n ganny demande la bomaten. Wi, be nou pa pou konnen keler. Si tou dimoun ti honest enough, zot call nou, call nou, dir, be bon, be la mon pe kite, mon ti a kontan ganny en pti lenspeksyon. This is why nou pe met nou zofisye SMSA, i pou annan ki pou reste Mahé, i pou annan ki pou Praslin, i pou annan ki pou La Digue. E tou dimoun, mon krwar, i annan nimero SMSA. Zot kapab call SMSA, dir, be bon, la mon pe al kite, se pa 10 er bomaten, me selman ou donn nou en pti pe letan pour nou kapab make it arive, enspekte ou bato, si ou kapab fer sa trip. Lenspeksyon ater menm. Wi, wi, mon krwar sa i en bon linisyativ ki piblik i kapab pran. Ou konnen, parey mon dir, nou konversasyon, byensir, nou pe esey koz lafet 15 Out, nou pe dir bann mezir ki pran an plas, nou pe dir dimoun pran prekosyon, me parey mon dir, nou konversasyon i kapab debord an deor 15 Out, ki mon mazinen ou sispekte ti pou arive sa. Napa problenm. Enn bann kestyon ki dimoun pe demande, dir, be, i annan bann bato ki fer bann traze otour bann zil Praslin, Curieuse, toulezour ki napa okenn license, ki zot napa tou sa bann mezir, ou pe dir life jacket an plas, e sa bann dimoun i anmenn bann touris, i anmenn kliyan partou lo bann zil, zot fer sa traze preski tou lazournen. Akoz SMSA pa pe deal avek sa bann sitiasyon? Mon pou dir fransman, ler nou ganny sa bann rapor parey sa dimoun ki'n call, si call SMSA letan sa bann lensidan pe arive la, definitivman, SMSA i annan sa means pour li kapab al entersepte sa bann dimoun ki pe fer sa on the spot. Me mon pou refer sorti, in the long run, nou konnen, SMSA i konnen sa problenm. Sa problenm i pa resan. I en problenm ki'n la depi lontan. E pour adres sa, SMSA pe reviz son bann lalwa. E finalman, letan lalwa i vin an fors, ou pou vwar pour dir dimoun prezan pou konplent SMSA. Akoz parey in leka oparavan, zot pou dir pou annan tro bokou kontrol. E zot pou vwar. Me selman nou pe adrese, nou konnen sa problenm i la, e sa problenm pe al ganny adrese e tre byento. Bann dimoun La Digue ki tre aktiv bomaten la, zot demann en ta kestyon. Anfen, mon ti demann zot pour ekout nou pli boner, parski mon dir nou pou koz lo 15 Out. En dimoun i dir, be non, SMSA, okontrer, ou ki lotorite ki fer sa bann, ki met sa bann mezir an plas, apard ki 15 Out. I dir zot target sirtou bann bato ki annan license, bann ki napa license, i ganny en free ride ou kwa. Mon pou dir, kekfwa sa dimoun ki'n call, kekfwa i pa tro konpran ki mannyer SMSA i fonksyonnen. Letan in dir pour dir nou target bann bato ki annan ki annan license, e sanmenm sa bann bato ki li i tonm anba the Control of Hire Craft Act. E sa i mandatwar pour SMRC fer survey tou le lannen. OK. Alor, se sa ki pour SMRC, tou le lannen i al La Digue pour fer survey lo en bato. Sa i dan lalwa, sa bann bato i hire craft, i anrezistre, e i tonm direkteman anba kontrol SMRC. Par kont, bann bato prive, la, zot pa ankor, mon dir, mon repet byen, zot pa ankor tonm anba strict control SMRC. Me i pe vini byento avek revizyon lalwa. Tou bato, mon pou repete, tou bato dan Sesel pou bezwen vin, either i vin anrezistre or i vin idantifye. I pou annan sa de swa. Si ou par lao ou bato i par lao 10 met, ou pou anrezistre. Si ou bato i anba 10 met, la ou pou ganny idantifye. Finalman, tou bato dan Sesel pou bezwen either anrezistre oubyen idantifye. E la SMRC pou fer kontrol. Nou ankor anba en sistenm oubyen en fason nou sistenm i ankor lefe ki i reste ki i annan bokou bato ki pa anrezistre Sesel? Sirtou pti bato. Akoz i pa mandatwar, nou lalwa an se moman, i pa mandatwar pour bann pti bato prive. Prive, i pa mandatwar pour zot anrezistre. Se avek sa revizyon lalwa ki nou pe fer la aktyelman, ki pou fer li vin mandatwar pour even ou pti bato prive pour vin idantifye oubyen anrezistre. Mon mazinen sistenm radyo osi pou enn bann keksoz ki lo sa lalis ki ou pe koz lo la la. Oh yes, i pou annan means of communication, i pou annan ou bann safety gears, i pou annan tou sa la. Ki sitiasyon sistenm radyo an se moman? Toultan nou tann zot koz lo sistenm radyo lo bato. Pa tou bato menm ki annan sistenm. Wi, sa i pou depan lo distans ki ou pe ale, obviously. I annan ki nou allow zis VHF, i annan ki si ou pe al pli lwen, SSB, GMDSS, ensidswit, ensidswit. E nou pe menm pran kont konmela satellite phone. Yeah, i annan satellite phone, nou pe menm, ek sa revizyon lalwa, nou pe menm pran konsiderasyon satellite phone. Savedir si en dimoun napa radyo, i kapab annan son telefonn satelit. Yes, yes, sa i ase pour, i pou akseptab, ensidswit. Ou dir mwan en sistenm distans, sa savedir en dimoun still kapab napa en radyo lo son bato si i pe sirkil otour bann zil la menm. Wi, byensir, pou baze lo ki distans ou pe ale, akoz sa bann bato i annan range. Par egzanp, VHF, plis ki 30 nautical mile, ou pa pou gannyen VHF. So, la ou pou bezwen servi radyo, HF, SSB, ensidswit, ensidswit. So, baze lo distans ki ou pe Nou en pe naiv pour nou konmans mazin en sistenm GPS pour bann bato tou? Lontan, GPS, manman, GPS lontan i la. E GPS i en navigation aid, i pa pou vin mandatwar, si ou le. Si ou pou free pour met GPS, sirtou lo bann pti bato ki pe fer Mahé Praslin, i pa neseser pour ou annan en GPS. Me sa, par kont, i pa anpes ou, akoz si ou pe al lapes, ou le record ou pozisyon, i pa anpes ou pour annan GPS. Ou pe dir nou sistenm GPS i ankor pour bann, i depan ki distans bann bato pe ale. Sa i pou free. Si ou santi ou kapab afford en GPS pour met lo pti pti bato, sa it's up to you. Me i pa pou vin mandatwar. Nou pe koz en pe lo bann bato ki al en pe pli lwen, ki navig en pe pli lwen. Par egzanp, toultan nou tann bann bato lapes ki perdi. Obviously, obviously. Annefe, annan en zistwar sorti Praslin kot en bato lapes in perdi. I annan 3 an oubyen 4 an pase. Ziska ozordi nou pa'n zanmen tann mansyonn sa bato ditou. OK, lo sa kote, SMRC pe antre, sirtou lo kote bato lapes. Oparavan, bato lapes, parey mon'n fer sorti taler, ki bann bato hire craft i ganny survey tou le lannen. Me par kont, bato lapes, i pa ganny survey tou le lannen li pour safety. Me la, avek revizyon nou lalwa, SMRC in deza an kontak avek SFA, pour SFA osi met dan son lalwa, pour deklar SMRC konman sa lotorite pour kapab fer annual survey pour issue safety certificate lo sa bann bato lapes. E la, i a vin en means pour kapab kontrol en pti pe seaworthiness lo bato lapes. Ki sitiasyon an se moman la? I annan bato ki pe still sorti san sa bann sertifika? Konmela, i annan bato si anrezistre avek SMSA, akoz i annan bato lapes ki pli gro, bann commercial, mon pe dir. E zot annan safety certificate. Me par kont, bann pli pti bato, not at all. Zot pa'n zanmen fer survey, zot pa'n zanmen annan safety certificate. Bon, mon pa konnen sa kestyon i tonm dan ou ziridiksyon, Msye Valmont. Ler en bato parey, nou pe koz en lensidan 3, 4 an pase ki'n pase, en bato i perdi koumsa. Lekel ki responsab normalman? I depan, i depan. Nou pe koz lo bato lapes, mon krwar ou pe fer referans avek bato lapes. Yes. Letan i ariv bann lensidan parey, i annan en board, i apel Marine Accident Investigation Board. E li i annan manda, si ou le, pour fer investigation lo bann lensidan parey, bann gro aksidan. I pa zis bato lapes, i pour bann hire craft osi, e zot annan manda osi. Pa bliye, nou annan nou bann tankers ki pe ply internationally, zot annan manda, letan i annan bann aksidan, lensidan parey, zot annan manda pour zot fer investigation. E tou manm lo sa board in ganny forme, in ganny serten training pour zot kapab fer investigation lo sa bann bato. OK. I annan sa lanket apre ki arive. Wi. Parey mon dir ou, mon sispekte nou konversasyon ti pou spill en pti morso an deor 15 Out. Annefe, in byen ou'n demann sa kestyon. E sa board la, son manda, i fer investigation. Me par kont, letan zot fini, zot obviously come up avek en rapor. E dan zot rapor, zot fer serten rekomandasyon pour gouvernman kapab adres bann issues safety lo lanmer, pour bann ensidan parey pa ganny repete. E mon pou dir tre kler, pour dir sa board, son rapor ki fer la, i pa ganny servi pour al ankour or point fingers at anybody. I zis fer bann rekomandasyon towards gouvernman pour kapab kanmenm reviz, parey nou pe dir, reviz lalwa, met regilasyon pour kapab adres sa bann issues safety and security at sea. Ou konnen, mon ankor pe refer lo sa lensidan kot sa bato in perdi 3, 4 an pase, anfet, nou pa'n tann nanryen ki'n arive avek ni propriyeter bato. Ou a krwar zis bato in perdi, and that's it, tou dimoun in lav zot lanmen, i trankil. Konmsi nou le konnen ki bann manm fanmir, ki zot dimoun in perdi anmer, kote zot ale pour zot ganny Wi, parey mon'n dir, letan sa board i fer son rapor, rapor i ganny met piblik li. Apre osi, sa board la i annan en responsabilite pour li, i submit kot SMSA, e SMSA i annan en responsabilite pour upload sa rapor lo website IMO ki apel GCIS. E la nou upload sa rapor. E la sa rapor la, i pou ganny view, si ou le, piblikman. Ya, e ou kapab pran serten, i annan pei ki obviously, letan i annan bann aksidan parey kot zot, zot vwar sa rapor e gete, tir bann, konnen bann rekomandasyon, ensidswit, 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 se sa. Sorry, mon reste lo sa size menm. Me dan ka kot ou'n vwar pour dir sa rapor i point out pour dir, OK, sa bato ti annan de trwa febles, propriyeter pa'n met lekipman neseser lo bato. Mon pe koz an term en ka kriminel dan sa ka koumsa. I posib sa? Non, si kriminel, obviously, nou, parey mon'n dir, sa board la, i fer investigation towards, pour fer rekomandasyon pour safety, pour bann lensidan pa repet ankor. Me pa pour anmenn zafer ankour, pa ditou. Sa i en lot kot lapolis i antre, ensidswit, i fer son own investigation. I pa manda e responsabilite sa board pour fer sa. E dan ka kot en dimoun ki'n call la i dir, be, SFA menm napa ase lekipman pour donn bann diferan bato ki fer bann traze en pe lwen, i korek sa, zot annan mankman lekipman pour fer sirtou bann bato i ganny aprovizyonnen? Mon pa krwar i responsabilite SFA pour donn lekipman endividyel pour met abor son bato. E sa, obviously, i responsabilite sa owner pour fer sir i annan son bann lekipman apropriye pour met lo son bato. OK. Annou retourn ater, prezan nou ti pou koz ater depi en pe letan pase. Prezan ki nou ariv lo Lans La Digue. Ou dir mwan pou annan plizyer mezir lo por, pou annan osi bann lifeguard ki pou la, koz en pti morso lo sa. Wi, wi, mezir, parey mon'n dir, lo tou le de, lo tou le trwa, anefe, depi Mahé, Praslin jetty avek La Digue jetty. I pou annan bann mezir ki la, i tonm anba responsabilite Port Authority la. Nou'n ariv kot Port Authority. E obviously, parey mon'n dir, zot pe fer monte plis security personnel, zot pou annan plis sekirite, i pou annan sa delimitasyon, si ou le, parey ti fer lannen pase ki dimoun ti tre apresye, kot ou separ dimoun ki pe al board bato avek dimoun ki pe sorti lo bato. An menm tan, i pou annan, obviously, serten bato, par egzanp, ki baze La Digue, bato ki anmenn kargo La Digue, par egzanp. E la, nou pe rekomande ki, e i pou annan sa bann bato letan zot pe fer zot loperasyon, akoz nou pa pou kapab dir zot aret ou travay, aret whatever. La Digue i depan bokou lo sa bann bato. Me nou pou bezwen cordon zot off. Si zot pick up pe travay, pou cordon off, koumsa pou piblik kapab pase safely. E sa, Port Authority pe fer sir, this is why Port Authority pe fer monte plizyer security officer, an menm tan, Baie Sainte Anne i annan sa problenm trafik, ya, e ou pou vwar pour dir zot pe al kontrole, zot pou bloke, zot pou anpes, sirtou letan bato pe koste, dekoste, i annan en kantite dimoun lo lasose, zot pou anpese transpor mont lo lasose. La Digue, Baie Sainte Anne, pa ti annan en nouvo bout por pli anndan Baie Sainte Anne, ti pou konmans servi, pa ankor konmanse? Sa i pou kargo. In deza konmans, wi, in deza konmans servi. La nou pe koz nou vye lasose Baie Sainte Anne, kot Cat Cocos, e Cat Rose i koste. E plis ki sa, nou'n zwenn avek sa de operater osi, Cat Cocos avek Msye William Rose, e nou konsyan pour dir lannen pase ti ariv en pti lensidan kot letan levennman, ou konnen letan levennman in terminen, tou dimoun i le retournen. E obviously dimoun letan in al La Digue, i le levennman i fini avan ki i tournen. E sa nou pe fer provizyon, nou deza koz avek sa de operator jetty, Cat Cocos avek Msye William Rose. Cat Cocos li, son pozisyon, i pou bezwen, i pa asire si i pou kapab met bato an plis. Akoz son schedule i fix. Akoz, ou konnen, i annan bann connecting flight, ensi de swit, son sistenm i deza etabli, i annan dimoun ki'n booked depi 6 mwan pase. Alor, i pou difisil pour li, konmsi sanz son schedule. Me par kont, Msye William Rose, li pli fleksib. Alor, li, in pare pour li kapab met bato an plis. Sirtou letan levennman i fini, ki son Dimans apremidi. Nou ti witness lannen pase kot nou ti ganny en pti pe dezord letan levennman ti fini, kot ti annan en pti pe bouskilman. E apre nou'n realize osi, nou'n go back pour koriz nou fot. E nou konman lotorite, nou osi nou ti dir, letan levennman i fini, aswar, nou osi nou tou nou desann. Ben sa lannen, nou pe dir, ben non, nou, nou pou reste deryer, nou pou fer sir ki dimoun, tou dimoun ki'n vin anmize byen La Digue, i sorti byen La Digue, i ale, apre nou dernyen lotorite nou a sorti on the scene. Pou annan en pe bato an plis dan zanmirant lasose La Digue sa zour, ki sitiasyon, mannyer pe deal avek sa? Parey mon'n dir ou, nou'n koz avek sa de operator. E zot pou, obviously, zot on the scene, zot pou monitor the situation ansanm avek nou ki ater. E si nou pe gete ki apre ki levennman in fini, i annan en gran nonm dimoun ki pe vini, la nou pou kominike, e la Msye Rose sirtou, li in pare pour met extra boat, extra trip, pour li kapab deservi dimoun, tir lo La Digue pour anmenn lo Praslin. Mon pe koz an term sa kantite bato ki pou dan sa zanmirant por la. Konman zot pou deal avek sa? Wi, en bon kestyon. E tre enportan pour piblik konnen. E sa nou'n deza fer sorti en notis ki Port Authority in fer sorti. E la nou pe demann ankor korperasyon piblik e operater bato. nou pou plizoumwen anpes bato reste avek lasose pandan sa bann zour. Yeah. Me parey mon'n dir, nou pe pran konsiderasyon bann bato ki pe desarz La Digue e ki reste La Digue, propriyeter i La Digue. Nou pe demann bann operater bato pour letan zot pe vin koste ek sa de lasose la, Praslin avek La Digue, pour pran kontak avek Pier Master. Se Pier Master pour donn zot direktiv. Akoz Pier Master avek son bann lasistan pou la on the scene, pour kapab kontrole. E la nou pe demann korperasyon ankor sa bann operator bato pour ler zot vini, zot vin desarz zot pasaze, pour silvouple pa reste ek lasose, pour sorti al lo mouyaz. Nou ti gannyen, mwan menm mon'n fer fas avek serten difikilte lannen pase, kot mon'n bezwen enterveni pour kapab sey fer bato sorti avek lasose, la pas La Digue. OK. Napa kwa ki nou'n manke, parski nou napa bokou letan, 7 er edmi in sonnen. Epi letan nou pe koze, anfet, 45 minit. Napa nanryen ki nou'n manke ki ou santi dimoun La Digue, Mahé, Praslin i merit konnen, vizavi zisteman lafet 15 Out? Wi, mon krwar nou'n koz en kantite, nou'n mansyonn en kantite, me selman mon dernyen pti lapel, se mon pou demann korperasyon piblik, sirtou operater bato, pour ekout direktiv e respe sa ki bomaten la nou'n koz lo la. Respe lotorite, e byensir, en pwen ki ou'n refer sorti. Lotorite osi i bezwen respe loperater bato, en? E mon lapel i, annou travay byen, annou fer sir ki sa lafet La Digue i pas trankilman without any lensidan. Mersi bokou, Msye Valmont, pour vin dan Bonzour Sesel ozordi. OK, ou osi, mersi bokou pour envit mwan. Vwala, sa ti nou envite dan topik konversasyon bomaten, Msye Joachim Valmont, nou tou nou konn li konman Kaptenn Valmont. Mon ki'n koz en pti morso lafet 15 Out, ki ankor dan 8 zour, nou'n fer li en pti pe boner pour donn dimoun lendikasyon ki zot bezwen konmans mazinen pour sa lafet, ki byensir tre popiler, bokou bato i fer sa traze sorti Mahé oubyen Praslin pour al La Digue.